be duŋ na kibaaroolu kono. Bii ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroolu to. Farmers in Upper Niumi says GGC still owing them. Senelaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Upper Niumi, i ko hani saayiŋ Gambia Groundnut Corporation, jamaa ye a loŋ GGC, i ko hani saayiŋ i la juroo be i la de, i maŋ i la tiyoolu walla i maŋ i joo, biriŋ i ye i la tiyoolu peesa wo dulaa to. I be muŋ niŋ muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la minista meŋ marata looroolu la aniŋ siloolu, Ibrahima Silla, a ko a maŋ kontaani Bundung Highway dookuwo be taa kaŋ ɲaameŋ, a ko a maŋ kontaani de. A ye muŋ ne fo contractor ye aniŋ siloo ɲiŋ be taa kaŋ ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la seedeyaari moo fula, i taata kiiti buŋo la puru ka i la seedeyaari kuwolu dii musoo la kuwo to meŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi ko a ka moolu le la kodoo muta i bulu, ko a be visa dii la i la, a ye a tara faŋ a buka a ke noo, musu jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ i ye muŋ niŋ muŋ ne fo a la kuwo to, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la musoo kewo walla fondinkewo meŋ ye a loŋ ko faŋ i ko Senegal sojeroolu le ye a buŋ kidoo la i ye a faa, i ko bii i be a sutura la. Jumaa le mu ɲiŋ fondinkewo ti, aniŋ jumaa le mu walla i be a sutura la mintoo le, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la UDP i la député meŋ ye a loŋ ko wo le be Kombo East, i ko a resignta le de, a ye a yitandi kibaaroolu to. Jumaa le mu ɲiŋ député ti, a ye muŋ ne fo a la letaroo kono, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la i ko fo Jammeh aniŋ FTJ, wo le Honorable Fabakary Tombong Jatta, fo itelu APRC fuloolu be muru kaŋ ɲoo kaŋ ne baŋ? Jumaalu be ɲininkaaroo la, aniŋ i ye muŋ ne fo kibaari taalaa ye, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la fo ɲinkoolu la député, a maŋ kontaani, anduŋ a ye luwaa samba bankoo la bantabaa to, meŋ mu National Assembly ti, puru ka bayiri ke, luwaa meŋ ye a loŋ ko wo le musoolu la ɲaakatoo taa ka a bayi ɲiŋ bankoo kaŋ, puru luwaa ɲiŋ si a buruka bankoo la bantabaa to. Député jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ ate be muŋ niŋ muŋ ne fo kaŋ a la biloo kono, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la protocol officer doo bi jee, niŋ wo moo duŋ wo le mu dookuulaa ti meŋ ye a loŋ ko a tarata nuŋ State House. A balanta tuumiroolu la i ye meŋ deŋ a kaŋo la, ko ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye letaroo le forge, walla kumakaŋo ɲiŋ a ye wo le safee meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti, puru a se diplomat passport soto ɲaameŋ, bari a balanta a la kiiti buŋo la de. Jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ a ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wo le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jarra. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono doroŋ, ŋa kumaasi niŋ Foundation 221 la. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ, kafoo le miŋ ye a loŋ ko i be looriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ aniŋ ka deemaaroo ke moolu la. Fannaa jamaalu to miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ karaŋo la karoo la, ka moolu sembentuyandi i la feŋolu la karoo la miŋ ye a loŋ ko moolu ka suula wolu le la. Ɲiŋ waatiŋ kono i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye boholoolu yele, moolu ye miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye wolu le siŋ ka i inaugurate walla ka i daa yele ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Saatee wolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le be Fooɲi maafaŋo la, a be kono Kanilai, miŋ ye a loŋ ko i ye deemaaroo futandi jee ka jiyo dii moolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le be wo maafaŋo ɲiŋ na. Ŋa diyaamu i la country representative ye, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Buba Sanyang ti. Niŋ a ye a la telefonoo taa doroŋ, ŋa a dundi kibaaroo kono. Buba, i be live King FM Radio 94.7. Assalamu alaikum wa rahmatullah, Jarra, baraka baake, m be lamoyilaalu bee kontoŋ na. Good. Ka munta Foundation 221, i ye deemaaroo futandi moolu ma miŋ ye a loŋ ko wolu le be Kanilai aniŋ dinkiraa koteŋolu to ka jiyo dii i la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. A fo moolu ye ɲiŋ project wo ɲiŋ a naata ɲaadii? A baraka baake, m be lamoyilaalu bee kontoŋ na, m be ite fanaŋ kontoŋ na, m be Lamin kontoŋ na. Komi i ye a fo ɲaamiŋ, nte le mu Buba Sanyang, Operations Manager, Foundation 221. Ɲiŋ mu project ti meŋ ye a loŋ ko Foundation 221 ka a ke bankoo kaŋ jaŋ. Bayiri ŋa doolu ke nuŋ mennu ye a loŋ ko wolu maŋ finti nuŋ banta la, meŋ keta borehole 15 ti nuŋ, ŋa a siŋ West Coast bankoo kaŋ. Ɲiŋ doolu meŋ labanta teŋ, m bota ɲiŋ meŋ inaugurate la, meŋ keta Ghana Town ti, aniŋ Kanilai, wolu le keta n na second phase borehole ti meŋ ye a loŋ ko ŋa a ke bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Moolu miŋ ye a loŋ ko ali ka ɲiŋ deemaaroo ɲiŋ dii la, ali ka ɲiŋ deemaaroo ɲiŋ second tuma jiyo ɲiŋ, i ka a receive ɲaadii le, niŋ a tara nuŋ ko ali pareeta dookuwo ɲiŋ na? I ka a receive niŋ kontaani baa le la. I ka a je niŋ waati wo waati moolu sulata jiyo la, niŋ i taata jee, moolu ka kumboo jii kuwo la baake, doolu be jee, wolu be dinkiraalu to mennu ye a loŋ ko jii kuwo maŋ sooneyaa jee. Misaaloo be ko Ghana Town be ɲaamiŋ, karambuŋo be jee meŋ ye a loŋ ko jii kuwo mu problème baa le ti jee. I ko waati doolu be jee, karambuŋo ka tii le, muŋ ne ka a saabu? I ko jiyo maŋ soto karambuŋo to. Donc ŋa programme doolu soto nuŋ jee seruŋ, n taata jee, n naata jii kuwo kumboo n ɲe. Biriŋ ŋa jii project o soto, n naata taa jee. Bari wo loŋ dindiŋolu seewoota, alkaaloo seewoota, aniŋ a la saatee moolu bee. Honorable councilor meŋ fanaŋ ye a loŋ ko ate le be Brufut Ward, a fanaŋ maabeeta nuŋ jee. I bee seewoota baake, dindiŋolu seewoota. Kaatu i ko muŋ ne keta, jii kuwo meŋ ka a tinna nuŋ i la karaŋo ka kuntu, i ka see suwo kono. I ko saayiŋ wo kuwo ɲiŋ, wo banta le, wo be ke la taarikoo le ti. So, i ye a fo le komanto, ali ye borehole 15, ali ye wo le siŋ West Coast maafaŋo ɲiŋ na. Moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be jee, muŋ ne ka ali sawarindi puru ka ɲiŋ deemaa siifaa futandi wolu ma? Meŋ be jee wo le ɲiŋ ti ko ŋa a loŋ ne ko jiyo le mu baluwo ti. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ ye a je ko a la baluwo timmata a ɲaama doroŋ, a loŋ ko a maŋ foo jiyo la. Jiyo duŋ niŋ i foota a la, i la baluwo te timma la noo, bari ate le mu feŋo bee ti. Ɲinnu mu dinkiraa le ti mennu ye a loŋ ko jiikuwo mu problème baa le ti. Niŋ i ko i maŋ jiyo soto muumee ke, a si ke noo i be lanjoolu la, bari i ka jiyo soto ɲaadii le, wo ka koleyaa baake le. N taata dinkiraa doolu to ŋa a tara wolu ka jiyo saba koloŋo meŋ kono, wo jamfa baata le. N taata dinkiraa doolu to ŋa a tara wolu ka taamoo meŋ ke puru ka jiyo soto. Anduŋ jiyo ɲiŋ fanaŋ a maŋ ke jii kenseŋo ti, bari jii seneyaariŋo, puru ka a soto, i ka dinkiraa jaŋolu le taama puru ka ɲiŋ jiyo ɲiŋ soto. So wo ye a tinna la, niŋ n futata ɲiŋ dinkiraalu to, niŋ n kacaata, ŋa n na kuwolu ke, ŋa a je ko jaŋ i sulata le puru ka a soto, wo ka a tinna n ka jiyo dii ɲiŋ moolu la. So, jiyo miŋ ye a loŋ ko ali be wo le dii kaŋ moolu ɲiŋ na, i ye a fo le ali ye first phase ke le, ɲiŋ mu second phase le. How do you intend to help? Ali be wo moolu maakoyi la ɲaadii? Maakoyiroo meŋ be jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ a ye a tara ŋa boholoolu siŋ jee waati dantaŋ kono. Niŋ a ye a tara boholoolu ye problemoolu soto meŋ ye a loŋ ko i maŋ wara baake. Bari a maŋ ke ko ŋa budgetoo le soto puru ka maintenance ke. Ŋa budgetoo le soto puru ka boholoo samba naŋ ka a dii i la, n ka saatee moolu fanaŋ advice le. Niŋ ŋa boholoo dii i la, i fanaŋ ye a kata, i ka feŋ landi boholoo ɲiŋ ye. I si a je niŋ fuu keta boholoo la doroŋ, i fanaŋ be i la kodoo duŋ noo la jee le puru ka a dookuu. Bari maintenance ndiŋolu mennu ye a loŋ ko misaali fee niŋ machine ndiŋolu ye problemoo soto, jiyo buka sele noo, wolu doolu mu feŋ ne meŋ ye a loŋ ko n si n na contractoolu kumandi kata baka i ye kili jee, i ye a jiibee muŋ na problème be jee, inshallah. So saayiŋ, Kanilai niŋ Kanilai mu success le fo ka pari. Saayiŋ niŋ ali bota, ali be ali kuŋo tiliŋ kaŋ mintoo? A ye a fo ɲaamiŋ wo le mu Kanilai niŋ Ghana Town, saayiŋ wolu, they are very successful, alhamdulillah. Saayiŋ nte be daameŋ to, ŋa 25 borehole project wolu soto, n bi naa meŋ launch la in West Coast. Niŋ Ala kiitita, niŋ Yankuba Dabo le bi naa wo launch la. A be wolu kono, Nema Suuɲolu be jee le, Jiboro ɲolu, Mandina Riŋ, Mandina Baaɲolu, dinkiraalu siyaata, n te a bee muta noo la n kuŋo la jaŋ. Bari niŋ Ala kiitita, n be a fo la Yankuba Dabo niŋ a la West Coast moolu ye ko, inshallah, n bi naa jee, n be launching ke la jee, n be jiyo dii la West Coast kuwolu la, inshallah. So, koomandoo i ye a fo le nuŋ ko ali ye health equipment, jooraŋolu, ali ye wolu le soto for the Ministry of Health, ministry bundaa meŋ marata jaatekendeyaa la, puru ka a dii i la ka jaatekendeyaa sembentuyandi. Bari i ye a fo container ɲiŋ a be nuŋ jaŋ ne, bari a ka munta domoroo ɲiŋ be lafaa kaŋ ne, kodoo meŋ ka joo jee, bayiri a meeta le, a maŋ bondi, a te ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Saayiŋ teŋ wo la alihaaloo be ɲaadii? Ɲininkaaroo kummaayaata baake, bari a be jaabi la niŋ niikuyaa baa le kono, Jawara. Ɲiŋ container mu container le ti meŋ ye a loŋ ko Foundation 221 Gambia niŋ i la partner le ye a kuwo kacaa. N taata Ministry of Health ka i ɲininkaa i lafita bagaa siifaa jumaa le la puru ka a samba naŋ, aniŋ i be a janjandi la lopitaani jumaa le teema. I ye listoo dii n na, i ko n ɲe ko n lafita ɲiŋ bagaasi kaari le la. N niŋ n na moolu kacaata, i ye 40 container fandi naŋ bagaasoolu la tep. I ye a kii naŋ. Fo n be bii meŋ to saayiŋ, sanji kiliŋ niŋ feŋ, container be looriŋ pooroo to. Kodoo meŋ ɲanta joo la a kunna, biriŋ a naata, wo ɲanta ke la 68,000 dammaa le ti. Bari saayiŋ n be temboo, wuli 60 niŋ see le ɲanta ka joo a kunna, wo le mu scanning ɲiŋ ti, transportation o aniŋ kuu koteŋolu. Bari saayiŋ n be saayiŋ meŋ to, container bayiri a ye sanji muumewo laa jee, a be daameŋ to saayiŋ meŋ ɲanta joo la a kunna, a ye dalasi miliyoŋ 3 le. Ŋa bundaalu konkoŋ, n niŋ Ministry of Health kacaata, ŋa kuwolu bee ke ɲaa wo ɲaa, fo n be temboo meŋ to hani saayiŋ Ministry of Health maŋ ɲiŋ container maa bondi noo. Wo le ye a tinna n na dookuwo bee kono, feŋ buka n niyo kuyaa niŋ a maŋ ke ɲiŋ container la kuwo ti. Buba Sanyang be diyaamu kaŋ wo le, Foundation 221 la operation manager, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama. Tumoo meŋ ne i ye jiyo futandi moo doolu ma, mennu ye a loŋ ko wolu le be West Coast Region tundoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ i ye hamoo soto puru ka simfaaɲaa ɲiŋ ka a lafaa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, meŋ ye a loŋ ko moo jamaa bi jee mennu be munafaŋ na ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Bari wo bee ɲaama, a ka munta i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ, i ye container soto, miŋ ye a loŋ ko i ko i lafita a dii la nuŋ Ministry of Health le la. Bari i ko saayiŋ container ɲiŋ sanji kiliŋ, a be pooroo to ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a ka munta i maŋ a bondi noo, meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka kuwo ke itelu niyo kuyaa baake. A ka kuwo be itelu niyo kuyaa kaŋ baake, tumoo meŋ na hani saayiŋ container be marandiŋ. Biriŋ n bota wo interview to, ŋa muru naŋ n na studio kono, moo meŋ ye a loŋ ko walla lookuŋ saba koomanto doroŋ, tumoo meŋ na President Barrow walla Abdou Sow, meŋ ye a loŋ ko ate le mu UDP la député ti, Kombo East, biriŋ a niŋ President Adama Barrow ye ɲoo je. I ko saayiŋ de a ka munta liiroo sutaata toŋo to, a ye simfaa taa le anduŋ a la leetaroo, daameŋ ye a loŋ ko a ye safeeroo ke ko a bota United Democratic Party le, a ye a yitandi anduŋ a ye meŋ fo safee leetaroo kono, wo le mu public interest walla jamaa la nafaa. a ye a yitandi kibaaroolu to. Moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be UDP, minnu ye a loŋ ko a niŋ i be nuŋ parti kiliŋ, jamaa bi jee, i ko ɲiŋ kuwo maŋ itelu tereŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Leetaroo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le safee, i ko Honorable Abdou Sow, ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye meŋ safee leetaroo kono, a ko ka bo kunuŋ tiloo la miŋ ye a loŋ ko a resignta, a ko saayiŋ a maŋ ke UDP ka ti, anduŋ fanaŋ wo be damuta la biriŋ wo luŋ faŋo la, luŋo meŋ ye a loŋ ko faŋ a ye leetaroo ɲiŋ safee. Bari moo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu deputy speaker ti, walla député buŋ ɲaatonkoo noomalankoo, Honorable Seedy Njie, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye bisimilaayiroo ke NPP partiyo la, walla a ye bisimilaayiroo ke Abdou Sow la NPP partiyo kono, a ko a ye simfaa meŋ taa teŋ, a ka munta a ye simfaa kende baa le taa, anduŋ kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ national interest loŋ, miŋ ye a loŋ ko jamaa la nafaa lemu, Seedy Njie ye a yitandi. Since the announcement of his resignation, i ko biriŋ ate ye a kankulaa meŋ Honorable Abdou Sow ti, biriŋ a ye a kankulaa ko a bota UDP le, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be United Democratic Party, jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye safeeroo ke, doolu diyaamuta, i ko niŋ a tara Abdou Sow ye a miira fo ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a faramansata, walla a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ moolu ye a loŋ, walla a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko moolu be a bulu, a ye a la siiraŋo ɲiŋ bula baŋ, ŋa i taa by-electionoo la, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be wo tundoo la, Kombo East, i ye a yitandi kibaaroo to. Some members lasted at him. Doolu bi jee wolu ye a jalayi, i ko a la ɲiŋ ka resign ka bo UDP teŋ, feŋ ne mu miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke foroyaa ti, anduŋ jamfaa le mu, i ye a yitandi kibaaroolu to. Abubacarr Sidik Jammeh, miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ye safeeroo ke ɲiŋ kuwo la miŋ ye a loŋ ko be dendiŋ Abdou Sow la resign la, a ko ate niŋ a dooɲoolu, itelu ye ɲiŋ loŋ juuna le de, ko Abdou Sow taata le, Sidik Jammeh ye a yitandi. The guy campaign against Yankuba Darboe. A ko ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko Honorable Abdou Sow ti, a ye campaign ke, a maŋ campaign ke moo ye miŋ ye a loŋ ko wo le mu Yankuba Darboe ti, UDP la chairman meŋ be West Coast, a ko Abdou Sow maŋ campaign ke wo faŋo ye. Niŋ i ye a juubee, a ye campaign ke against a wo, bari niŋ i ye a juubee faŋ, moolu miŋ ye a loŋ ko faŋ walla time miŋ ye a loŋ ko campaign be keriŋ, a maŋ soŋ campaign ke la hani Yankuba Darboe ye, a ko biriŋ wo waatoo le mu itelu ye a la kuwolu loo, i ye a yitandi. But we let it go because he wasn't alone in that aspect. A ko bari wo waatoo la, itelu maŋ naa kumoo fo a ye, i ye a bula wo ɲaama doroŋ, bari wo waatoo la, a maŋ ke ate dammaa ti, wo a tinna fo itelu maŋ diyaamu, a ye a yitandi. If you call him out, sadly, our own people will jump on you. A ko wo waatoo la, niŋ i ko i be diyaamu la, UDP nkoolu faŋolu le ka ite attack, i ka a fo i ye ko ali a bula wo ɲaama, ali kuutu kuu i ye, ali moolu fanaŋ bula i faŋ bulu, kuwolu to miŋ ye a loŋ ko i lafita wo le ke la, a ko UDP nkoolu faŋo si wo fo i ye, a ko bari ali ŋa taa doroŋ, Sidik Jammeh ye a yitandi. A ko ɲiŋ kamma la, ali ŋa continue teŋ, taata wo ɲaama, n maŋ naa kuu fo jee, ŋa campaign ke, anduŋ ate be a la wo kuwolu, a la wo feere jawolu, a ye meŋ landi nuŋ koomanto, a feŋ te jee miŋ ye a loŋ ko a bulata, a ye feeroolu meŋ landi. Bari niŋ i ye a juubee, Yankuba naata gaɲee la miŋ ye a loŋ ko a seneyaata, wo waatoo la, ate niŋ a la feere jawolu bee a ye a yitandi. Time will expose all the traitors. A ko waatoo, janniŋ a be sii la, moo jawolu meŋ bee be UDP kono, wolu bee be bo la patiyo kono le, a ko niŋ a diyaata Ala ye janniŋ 2026. Abdou Sidik Jammeh ye a yitandi. Earlier, i ko koomanto, Honorable Sow keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a balanta kumakaŋo la miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko a taata President Barrow yaa le, moolu miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a fo nuŋ koomanto, i ko a be bo kaŋ UDP le, a bi taa kaŋ NPP, Abdou Sow balanta nuŋ wo la koomanto, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ko, ate la taa President Barrow yaa, kuu le mu doroŋ miŋ ye a loŋ ko ka kaccaa bankoo la kuwo la, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be dendiŋ kumakaŋo la walla dookuwolu la, a be meŋ ke kaŋ a la tundoo la. Bari Honorable Seedy Njie, miŋ ye a loŋ ko wo la ɲiŋ bisimilaayiroo Abdou la, a la patiyo kono walla i la patiyo kono, wo naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye moolu la kuwo tooɲaayandi le, ko tooɲaa tooɲaa, a bota UDP le, a be kafu kaŋ NPP le ma, i ye a yitandi. The past month has been tough for opposition United Democratic Party. I ko ɲiŋ karoolu meŋ tambita, kuwolu koleyaata UDP bulu baake, bari niŋ i ye a juubee, NPP miŋ ye a loŋ ko wolu patiyo miŋ be maraloo la, a ka munta UDP, a ka munta i ye batandi baake kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ i la moolu la taa la. Bari i ye a fo faŋ, moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ ɲaatonkoolu le mu walla barumaalu le mu UDP, i ka i taa UDP bulu, i ka i kafundi NPP ma. A be kono, i la former campaign manager Mamadou Sabally, wo fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a bota UDP, a kafuta NPP ma, i ye a yitandi. The unsurprising resignation of Honorable Sow. I ko ɲiŋ a la ɲiŋ resignoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ moo jamaa tereŋ, a naata tumoo meŋ na, moo jamaa be United Democratic Party, wolu ye i la jigilatewo yitandi kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲaatonkayaa kuwolu ti, aniŋ fanaŋ ka i ɲaa laa dookuwo kaŋ, aniŋ feŋ i ka moolu tomboŋ ɲaameŋ United Democratic Party. Bari moo jamaa bi jee faŋ miŋ ye a loŋ ko i ye UDP faŋo blame, i ko i ka moolu tomboŋ ɲaameŋ niŋ a tara karte faŋo bi naa, i la candidateolu, i ka moolu tomboŋ ɲaameŋ, sootaaroo bi jee, bari jamaa fele kana jamfaa le ke, i ye a yitandi. UDP in recent time has been vulnerable. I ko UDP ɲiŋ waatoolu meŋ bee tambita, a ka munta i bulata detoo kono de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, patiyo miŋ ye a loŋ ko wo le be maraloo la, wolu naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko waati wo waati i ka i la moolu table, hani a tara faŋ i ye mennu tomboŋ karte fawo la, meŋ ye a loŋ ko elected member le mu i ti, jamaa bi jee faŋ i ka farasi, ka kafu NPP ma, i ye a yitandi. In the 50th legislature, i ko ɲiŋ député buŋo sayita député buŋo meŋ nooto, niŋ i ye a juubee, meŋ taata fo député sayi, wolu vote la, walla wolu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i bota United Democratic Party, i laata NPP kaŋ, anduŋ doolu bi jee faŋ wolu mu chairmanolu le ti, dulaa to taariŋ taariŋ meŋ ye a loŋ ko UDP nkoolu le mu i ti, wolu fanaŋ laata nuŋ NPP kaŋ, i ye a yitandi kibaarolu to. With the NPP relented ambition of holding on to the power. UDP walla NPP ye semboo simfaa meŋ taa puru ka i faŋ bambandi semboo to. A ɲiŋ naata le tumoo meŋ na faŋ, i ko oppositionolu, a ka munta faŋ, i be batandi kaŋ baake. Bari waati wo waati, kaari dantaŋ doroŋ i se a moyi, kaari bota jaŋ a sawunta taata NPP, wo naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, NPP a be moolu batandi kaŋ meŋ ye a loŋ ko le oppositionolu ti bankoo kaŋ, i ye a yitandi. Reacting to Sow's resignation. Biriŋ ate be diyaamu la Sow la ɲiŋ resignoo la, a ye meŋ ke UDP ka taa NPP kaŋ. Lamin Chaman Komma, meŋ ye a loŋ ko fanaŋ a ye a la jikilatewo yitandi Mister Sow la simfaa to a ye meŋ taa teŋ. Anduŋ a ye a fo faŋ, a ko ɲiŋ, a ka moolu le jamfaa meŋ ye a loŋ ko wolu le karteo fayi a ye. Bari faŋ, i ye landoo meŋ soto a ye, i ye a tomboŋ, ka palaasoo dii a la, a ye wo moolu jamfaa le de, Mister Komma ye a yitandi. The only reason the National Assembly failed to enact the recall law. I ko daliiloo meŋ ye a tinna, walla ate ko daliiloo meŋ ye a tinna députéolu hani saayiŋ, i maŋ wo luwaa ke luwaa ti, puru niŋ a tara faŋ, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le karteo fayi, i se i kumandi noo, i ye i fondi i la siiraŋo la. Niŋ i ye a je hani saayiŋ députéolu maŋ soŋ wo ke la luwaa ti, i daajikoo loŋ ne, bari itelu ye a loŋ ne ko faŋ, i la ɲiŋ simfaa i ka meŋ taa teŋ, wo ye a yitandi faŋ, i maŋ interest soto jee, moolu la kuwo la meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le ye karteo fayi i ye, puru i ye tara wo dulaa to, i ye a yitandi. Unfortunately, seeing self-centered MP, a ko moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu députéolu ti, fankuŋ nafaa dammaa i be wolu le je, wo naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, ite moolu meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le karteo fayi i ye, meŋ ye a loŋ ko i ye i niyo le i ye i ke feŋ ti, ite mu meŋ ti bii, wolu naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, i ka i bulandi jamfaa kono waati wo waati, bari i ye title walla i ye makaamoo meŋ dii i la, i ka a fo meŋ ko honorable, wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ wo maŋ taa ɲoo la, niŋ i ye i la moolu jamfaa yitandi. We campaign for him during the holy month of Ramadan. A ko Mister Sow, i ye campaign ke a ye, a ka munta sunkari baa faŋo kono, i ye campaign ke a ye. Bari wo moolu meŋ ye a loŋ ko i bataata a ye, bii a ye wolu le fayi, a taata kafu moo ma meŋ ye a loŋ ko faŋ, a la kuŋ kiliŋ nafaa, wo le ye a sii jee, anduŋ a maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye a ke wo moolu la kuwo la. A ko bari a se a loŋ ko taarikoo, meŋ mu history ti, a ka munta a be a je la bulu jawoo le kaŋ, Mister Komma ye a yitandi. A political observer told the medium, meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka londoolu kata politikoo la karoo la, a ye a fo ɲiŋ kibaari bundaa ye. Opposition parliamentarianolu, meŋ ye a loŋ ko i la ɲiŋ bo kaŋ parti to walla ka taa parti to, wo naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, jamaa bi jee niŋ i be diyaamu la, i ka a fo public interest, jamaa la nafaa i ka wo le fo, daameŋ ye a loŋ ko faŋ, moo jamaa ka sootaaroo soto jee, niŋ a tara faŋ, ite keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, i be dookuwo la, anduŋ députélu ye ɲiŋ karifaa ke joo kendoo meŋ soto, aniŋ kodoo meŋ ye a loŋ ko i ka wo le dii i la, allowanceolu to, aniŋ feŋ koteŋolu to, niŋ a tara wo bee be beteyaariŋ, niŋ a tara faŋ ite maŋ tara kuu to, muŋ ne ye a tinna i be a kafu la président ma, tooɲaa tooɲaa niŋ a tara ite lafita dookuwo la bankoo ye, i be looriŋ wo le jee, wo bee muŋ ne ye a tinna i be bo la jee, i be kafu la président ma, aniŋ i la ɲiŋ karifaa joo bee, aniŋ banku diŋolu ye meŋ bee dii i la, niŋ a tara ite be a fo kaŋ ne public interest lemu, i be muŋ ne ɲiniŋ na président yaa, i ye ɲininkaaroo ke. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la kerefaa to, wo le ye a yitandi administrative secretary meŋ ye a loŋ ko wo le be United Democratic Party, Alhaji S Darboe, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye kuma kalimoolu bondi. I ko United Democratic Party meŋ ye a loŋ ko wo le UDP ti, i be i la kanuntewolu aniŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu i la faasaa baalu ti, mennu be bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la, mennu be Kombo East constituency, i be i kalamutandi la ka a fo i ye i la député o meŋ ye a loŋ ko wo le Honorable Abdou Sow ti, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko faŋ saayiŋ teŋ, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ UDP le ye a faasaa, wolu le fanaŋ ye a londi, faasaaroo siifaa bee, tumoo meŋ ye a loŋ ko député karte fayoo be keriŋ nuŋ koomanto, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye i dahaa UDP le. Ɲiŋ ɲaama UDP ko i keta parti ti meŋ ye a loŋ ko i sonta a la resignation la walla a la dahaa i la partiyo ɲiŋ kono. Alhaji S Darboe fanaŋ ye a yitandi, bari i ye meŋ fo, wo le a ka munta Abdou Sow, meŋ ye a loŋ ko wo le Kombo East la député o ti, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo ko a ye i dahaa le UDP, anduŋ UDP fanaŋ ko i sonta a la dahaa la. Ko i sonta a la dahaa la. Yes, ka munta ko moo le ti meŋ ye a loŋ ko i sonta le a la resignation walla a la dahaa ka bo i la partiyo ɲiŋ to. Janniŋ Abdou Sow kabiriŋ a ye i dahaa, manturu la miniti doroŋ, Deputy Speaker meŋ ye a loŋ ko ate le mu NPP la Deputy Spokesperson ti, Seedy Njie, a yelemata a la jamaani labaŋ buloo ɲiŋ kaŋ ka a ka munta Abdou Sow welcome to their party meŋ ye a loŋ ko wo le NPP ti, ka a yitandi ka a ye daliiloo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le taa, a ye a taa niŋ wakiiloo le kono la, aniŋ fanaŋ bankoo la nafaa. A taa niŋ wakiiloo la aniŋ bankoo la nafaa. Biriŋ n bota wo to ŋa continue kibaaroo la, ŋa foroyaa cika, i la kibaari taalaa Nelson Manneh, wo le ye a safee ko Minister Ebrima Sillah, meŋ ye a loŋ ko ate le mu minister ti meŋ marata taa niŋ naa la, dookuwolu aniŋ siloolu la karoo la bankoo kaŋ. A ye a la kontaanibaliyaa yitandi dookuwo meŋ ye a loŋ ko wo le be taa kaŋ Bundung silabaa kaŋ. A maŋ kontaani, anduŋ a ye a fo faŋ dookuwo ɲiŋ a maŋ tara a be naafariŋ baake, anduŋ itelu maŋ i yillaa wo la, anduŋ i niŋ contractor meŋ ye a loŋ ko wo le be dookuwo la jee, i maŋ wo sign, i ye a yitandi kibaaroo to. Mister Sillah, a niŋ a la tiimoolu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ dimaasi tambi la, i taata Bundung ka taa Bertil Harding Highway, meŋ ye a loŋ ko wo le OIC siloo ti, ka taa juubeeroo ke dulaalu to meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le be dinkiraalu to, walla wolu le be taa kaŋ dookuwolu la karoo la saayiŋ teŋ, siloolu la karoo la. Bari biriŋ a futata Bundung, Minister Sillah a ye a la niikuyaa yitandi, a ko dookuwo ɲiŋ be taa kaŋ ɲaameŋ, a maŋ kontaani, bari a be naafariŋ baake, a ye a yitandi. However, there has been no significant progress. A ko niŋ i ye a juubee, ɲaato taa maŋ tara jee ɲiŋ siloo la karoo la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ Bundung siloo ti. Kuwolu be naafariŋ baake, anduŋ niŋ i ye a juubee, kari fula walla a bi naa sanji fula sii la, hani saayiŋ siloo maŋ baŋ noo, ko alihaaloolu be laariŋ ɲaameŋ, kuwolu be sumayaariŋ ɲaameŋ, itelu maŋ a fo walla kuwolu maŋ tara itelu la karoo la, mansakundaa la karoo la, anduŋ a bee be contractor la karoo la, i maŋ lafi siloo ye continuer teŋ, Sillah ye a yitandi. The residents have been raising concern. Mennu be sabatiriŋ Bundung, wolu meeta ka i la suloo yitandi kuwolu to meŋ ye a loŋ ko wo le dookuwo ti, a be taa kaŋ ɲaameŋ ɲiŋ silabaa kaŋ. Bari i ye a fo faŋ, kuwolu be sumayaariŋ, anduŋ jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko bitikatiyolu le mu ɲiŋ silabaa kaŋ, i ye bitikoolu soroŋ ne fo ka paree, bari siloo ɲiŋ be taa kaŋ ɲaameŋ, a la alihaaloo maŋ tara ɲiiɲaariŋ, i ye a yitandi. The company contracted to construct the Bundung Highway. I ko ɲiŋ contract ko walla company ɲiŋ i ye siloo dii meŋ na puru a ye ɲiŋ siloo dookuu, wo le SSTP Construction Company, i ye a dii wolu le la, anduŋ i la ɲaatonkoo meŋ Modou Sow ti, a ye a yitandi faŋ, a ko contractor meŋ ye a loŋ ko faŋ, walla contractor meŋ ye a loŋ ko walla siloo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le Bundung Highway ti, a ko delay ɲiŋ walla tardewo ɲiŋ, wo fanaŋ maŋ ke ko itelu la duɲoo kaŋ ne walla i lafita a la wo le ɲaama. Hani, a ko niŋ i ye a juubee a dasata walla kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le mu sumayaa ti, meŋ maŋ tariyaa wo ɲaama. Feŋ maŋ a saabu niŋ a maŋ ke faŋ NAWEC aniŋ i la pipeolu, aniŋ Gamtel la pipeolu, meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le be siloolu kaŋ, wolu le ye kuwolu tardendi wo ɲaama, a ye a yitandi. The relocation of the utility along the highway. Kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le mu NAWEC aniŋ Gamtel la ɲiŋ pipeolu, puru ka i sawundi, ka i bondi kara la, ka i samba kara doo la, wo naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye tardewo ke baake, contractor ɲiŋ be a fo kaŋ. A ko bari, janniŋ end of March, walla March karoo tili bandulaa maafaŋ, janniŋ karoo ɲiŋ be faa la, itelu be limaaniyaa walla i be a yitandi la ko de, siloo ɲiŋ be paree la, i ye a yitandi. Sulayman Jammeh meŋ ye a loŋ ko ate le mu National Assembly member ti, Bundung ka kunna, a fanaŋ ye a la niikuyaa yitandi, siloo ɲiŋ be taa kaŋ ɲaameŋ, bari a maŋ tara tariyaariŋ, a ye a yitandi. I am always here with the contractor. Waati wo waati nte bi jaŋ niŋ contractor ɲiŋ faŋo aniŋ dookuulaalu, ka a yitandi ko de, ntelu sulata siloo ɲiŋ ye baŋ saayiŋ, bari tardewo baa le keta jee, i ye a yitandi. We still hope for the best. Hani saayiŋ ntelu be yillaariŋ, a ko de m be jusulaa soto la jee le, Jammeh ye a yitandi. Minister meŋ ye a loŋ ko ate le mu minister ti meŋ marata siloolu la, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Ebrima Sillah, a ye a yitandi faŋ, a ko problemoo maŋ tara mansakundaa bulu saayiŋ de, kuwolu bee be contractor le bulu. Bari itelu ɲanta meŋ ke la mansakundaa la karoo la, itelu ye wo bee ke le, anduŋ i ye a maafaa le, i ye a yitandi. I want you to engage all the stakeholders. Biriŋ a be diyaamu la contractor ye, a ko n lafita i niŋ moolu bee ye i buloo dii ɲoo la de, i niŋ mennu be kuluŋ kiliŋ. Ali ye ɲiŋ siloo, ali ye a baŋ meŋ tariyaata saayiŋ teŋ, Sillah be a fo kaŋ. Hani saayiŋ a be continuer kaŋ, a ko mansakundaa te soŋ na koteke tardewo meŋ ye a loŋ ko wo le keta, wo ye continuer ɲiŋ siloo la karoo la, Ebrima Sillah ye a yitandi. Bertil Harding Highway meŋ ye a loŋ ko faŋ a mu sila baa le ti meŋ ye a loŋ ko OIC project wo le mu. Wo fanaŋ keta dulaa ti meŋ ye a loŋ ko i futata jee, anduŋ fanaŋ i niŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wo le National Road Authority, mennu marata siloolu la karoo la, aniŋ moo koteŋolu, wolu bee taata jee ka a juubee dookuwo be taa kaŋ ɲaadii le. Bari ko biriŋ i futata Bundung, minister maŋ kontaani de, a ko kuwolu be taa kaŋ ɲaameŋ Bundung siloo kaŋ, a tardewo warata, anduŋ kuwo maŋ ke mansakundaa ti, kuwolu be contractor le bulu, itelu ɲanta meŋ ke la, itelu ye wo ke le. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, is Jammeh FTJ reconciliation imminent? Meŋ ye a safee wo le Omar Bati, a be a safee kaŋ waatoo meŋ na, meŋ ye a loŋ ko wo le Chorno Suwareh, meŋ ye a loŋ ko wo le chairmanoo ti, mennu ye i faŋ tomboŋ ko i be ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be lafi la APRC kiliŋ dammaa ye soto bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye kara fuloo bee soondi ɲoo kaŋ. I ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a fo Standard ye de, ko i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ kacaalu be keeriŋ ne. Daameŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ ka reconcile wala niŋ moo ye muru ɲoo kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko wo le former president Yaya Jammeh ti aniŋ a la party, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le, meŋ ye a ɲaatonkayaa, meŋ mu Fabakary Tombong Jatta la karoo la ti, puru i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye kafu ɲoo ma, bee ye ke party kiliŋ ti, i ye a yitandi. I ko October karoo kono 2021 saŋo, meŋ ye a loŋ ko wo le APRC loo, Yaya Jammeh, i ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo ko Fabakary Tombong Jatta aniŋ a la executive, wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ye wolu bayi le, anduŋ a ye moo kutoolu le ke i noo to, meŋ ye a loŋ ko faŋ a ko a maŋ kontaani. Tumoo meŋ ye a loŋ ko faŋ a fo FTJ aniŋ moo koteŋolu, wolu laata President Adama Barrow la NPP la, puru ka karte foo ɲiŋ ka i laa kaŋ ka i faasaa. Karte foo meŋ ye a loŋ ko wo le keta 2021 saŋo, i ye a yitandi. Since then, The two factions have been bitter rivals. Kabiriŋ wo waatoo, fannaa fuloolu, mennu niŋ Yaya Jammeh mu, mennu niŋ Fabakary Tombong Jatta mu, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko waali baa be i teema, ye a yitandi. A be diyaamu kaŋ Standard ye waatoo meŋ na, Suwareh, a ko kibaari taalaa ye ko de, m be i laabaniyandi la, ka a fo i ye ko de, kacaa jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le keta, ka a je ko de FTJ aniŋ Yaya Jammeh, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i bee ye ke kiliŋ ti, waatoo la miŋ ye a loŋ ko a tariyaata baake, a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la, sambi sambi a be ke la, ye a yitandi. There are people running up and down, moolu le be bori kaŋ, ka taa duuma, ka taa santo, ka kata kuwo siifaa bee ke, ka a je ko de FTJ aniŋ Yaya Jammeh, i bee ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye ke kiliŋ ti, a ye a fo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Suwareh tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko APRC la coordinator le mu a ti nuŋ Libya, i la committee ɲiŋ to, anduŋ wo ɲaama faŋ ko niŋ i ye a jiibee, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye meetingolu ke Somita, Kansala aniŋ Bondali, ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ Bori Colley, meŋ mu first deputy ŋa leader ti meŋ be APRC, wo faŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko meeting fula bi jee a maŋ beteyaa daameŋ, a yitandi. The reconciliation is official. Ɲiŋ murunkaŋo miŋ ye a loŋ ko wo lem a ka ke ka kilimbaayaa sabatindi APRC dammaa teema, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be taama kaŋ ne. Anduŋ wo ɲaama Fabakary Tombong Jatta aniŋ Yaya Tamba mu la karoo la, wolu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be booriŋ a kalama le, a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ ko niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ committee ɲiŋ ye a loo le, kabiriŋ i ye a loo, i ye delegationolu walla i ye moolu kii puru i ye futa ɲiŋ fannaa fuloo bee. A be kono Imam Kebu Cham, Imam Ceesay, puru wolu ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye futa Fabakary Tombong Jatta ma, i ye futa Yaya Tamba ma, ka i kalamutandi i la ŋaniyoo la, ko i lafita le puru i bee ye ke kiliŋ ti, ye a yitandi. We also ask each of the defection to give us two people. Ɲiŋ fannaa fuloo bee, ŋa i bee kumandi, ka a fo i ye moo fula dii n na, meŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ be tara la n na committee ɲiŋ kono le, puru kacaa ye ke, ka a je kambeŋo be soto noo la ɲaameŋ, a yitandi. He said that the APRC nominated Dodou Jah and Musa Amul Nyassi. A ko APRC, i naata naa Dodou Jah aniŋ Musa Amul Nyassi, i ye wo tomboŋ puru wolu ye tara i la karoo la. Aniŋ Noto Alliance naata mennu tomboŋ, wo lem Pa Modou Mbow ti aniŋ Mbye Jaga, a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la tumoo meŋ na i ye kacaa jamaalu ke ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a daamuta ka futa saatewolu ma miŋ ye a loŋ ko wolu le be Fooɲi. He said before they started the community outreach in Fooɲi, they sought and got approval. A ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko janniŋ i be meetingolu daamuta la Fooɲi, i ye kaŋo ɲini a ka munta moolu bulu miŋ ye a loŋ ko wolu lem kantiyo ti wo maafaŋo ɲiŋ na. Poliisoolu la kuntonkoo, governor meŋ be wo tundoo kaŋ, seefoolu mennu be Fooɲi, wolu bee keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye safee le puru ka i kalamutandi, anduŋ wolu bee sonta le ko i si meetingo ke noo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. All the chiefs wrote back to us. Seefoolu bee ye ntelu safee le koteke ka n laamaniyandi ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be n faasaa la le, ka a je ɲiŋ kuwo ɲiŋ a ye bula, a yitandi. We also held a meeting with the chiefs and the governor of West Coast. N niŋ seefoolu ye meetingo ke, governor meŋ be West Coast Region, meŋ mu Brikama tundoo kaŋ ti, a la ofisoo ɲiŋ kono, puru ka kacaa feeroolu la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu n na hamoo ti, aniŋ kuwolu mennu be mutariŋ n bulu, ye a yitandi. His committee is not acting under the features of any faction. I be a tara la ko de, n na ɲiŋ committee ŋa meŋ londi puru ka kacaa APRC la ɲiŋ kara fuloo teema, ntelu maŋ tara laariŋ kala kaŋ de, anduŋ wo ɲaama faŋ, ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa n faŋ tomboŋ ne ko kayira sabatindirilaalu le mu ntelu ti, puru ka a je ka talaa baŋ APRC aniŋ Fooɲi, a yitandi. The idea is not to stop the hostility between the people of Fooɲi. Idea ɲiŋ walla feeroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo lem kanna waaliyoo aniŋ bembaliyaa miŋ ye a loŋ ko wo le be moolu teema, mennu be Fooɲi aniŋ Gambia bankoo bee kaŋ, puru wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye baŋ, ye a yitandi. Ntelu la loodulaa mu meŋ ti wo le, mansakundaa ka naa le ka taa, bari Gambia ka tu jaŋ ne fo burayi, a yitandi. Wo ɲaama n na meetingolu ɲiŋ to, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka seneyaa baake le, ko n na ɲiŋ kafoo maŋ ke politique kafu ti, ye a yitandi. In the latest meeting in Bondali, a meetingolu miŋ ye a loŋ ko wolu le keta Bondali, ɲiŋ weekendo m bota meŋ kono, senior member of Fooɲi community, moo miŋ ye a loŋ ko alifaa le mu a ti Fooɲi saatewo to jee, Famara Tamba, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de ko former president Yaya Jammeh, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a sonta a kuwo ɲiŋ na le, ko ate la karoo la aniŋ Fabakary Tombong Jatta la karoo la, i bee ye kafu ɲoo ma ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a yitandi. Anduŋ a ko Jammeh ye laahidoo taa le, ko a be Fabakary Tombong Jatta, a be a kili la le, ye a yitandi. Reactions, kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko wo le naata bo jee, Sunkari Badjie, meŋ ye a loŋ ko wo le mu nuŋ député ti Fooɲi prefect, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a sabatindi, ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko Jammeh did speak to them at a recent meeting, and they are tasked for the reconciliation already. A ko Jammeh diyaamuta i ye le meetingo to miŋ ye a loŋ ko a maŋ mee, anduŋ wo ɲaama i ye itelu le bula puru ka kuwolu taamandi, ka a je APRC la ɲiŋ fannaa fuloo bee be kafu noo la ɲoo kaŋ ɲaameŋ, a yitandi. Nte lem desk officer ti task force ɲiŋ to, FTJ la karoo ɲiŋ na, Brikama tundoo ɲiŋ kaŋ. Anduŋ wo ɲaama ŋa kacaalu daamuta le, ye a yitandi. We had few meetings, meeting dandaŋ bi jee, miŋ ye a loŋ ko ŋa wolu ke le, a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, kuwolu be looriŋ ɲaameŋ saayiŋ teŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta APRC fatoo miŋ ye a loŋ ko wo le bi jee, wo bee banta le de, APRC kiliŋ wo le sontata. Meŋ ye a loŋ ko wo le Sunkari Badjie ti. He concluded, once all the issues dealing with reconciliation process are covered, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ ɲiŋ kilimbaayaa la taamandiroo la, miŋ ye a loŋ ko i be wo le ke kaŋ, i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be kiliŋ baa, rally baa, i be wo le ke la. Buba Zone Tallinding a yitandi. APRC deputy spokesperson, meŋ ye a loŋ ko wo le ka diyaamu APRC tooyaa la i la noomalankoo, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Dudu Jaati. Ate ye a fo Standard ye de, a ko i ko APRC de, wolu mu kafu le ti, wala patiyo le miŋ ye a loŋ ko a ka munta has not approved the activities of the party. A ko wo ɲaama APRC maŋ kuwo ɲiŋ, i maŋ a tobendi, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ mitiŋolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ, wala ka i daa bula jee, a yitandi. A ko a ye tooɲaa la de, bori koli maabeeta la mitiŋolu to le. Bari mitiŋolu miŋ ye a loŋ ko bori koli maabeeta jee, a maabeeta jee a kuŋo le ye. Anduŋ wo ɲaama a maŋ maabee APRC la executive tooyaa la de. Bayiri wolu maŋ kaŋo dii a la puru a ye taa ye maabee jee itelu tooyaa la, i ye a yitandi. He said it is true that he and Amul Nyassi are in WhatsApp group. A ko tooɲaa la, ate niŋ Amul Nyassi, i be WhatsApp groupoo doo kono le. Bari itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ sawar ba wo dinkiraa ɲiŋ to, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka fo jee, wala i ka wolu le taamandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Meanwhile, i ko wo bee ɲaama fanaŋ, senior member miŋ ye a loŋ ko wo le be Noto Alliance la, Jerending Sanyang, ate fanaŋ ye a fo Standard ye de, a ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ a daa bula kacaa beŋ to meŋ be dendiŋ APRC la ɲiŋ kara fuloolu la, puru ka i ke kiliŋ ti, I remember. Puru ka i ke kiliŋ ti, a yitandi. I remember when we were about to start, ŋa hakiloo ye a bula de, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko janniŋ i be a kumaasi la, i ye kuruwo naa feɲɲa ne, ka n kalamutandi i la feeroolu la, ko i lafita le APRC kiliŋ ye soto bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. Bari wo bee ɲaama faŋ, kabiriŋ a bota wo la, i niŋ nte maŋ kacaa de, a yitandi. Wo ɲaama faŋ, n mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n te a fo noo la i ko kacaa maŋ tara keriŋ de. Bari n si n laamaaniyandi noo wo la, wo le mu kacaa maŋ tara Noto Alliance niŋ Pa Baka Tombong Jatta la karoo teema, ate ye a yitandi. He said his faction will only go into dialogue with FTJ faction if Pa Baka, FTJ faction return APRC to them. A ko itelu niŋ APRC, kacaa i be wo ke la waatoo meŋ na, wo be ke la waati kiliŋ ne la. Niŋ a tara nuŋ ko Pa Baka Tombong Jatta la karoo la, wolu ye APRC murundi itelu Noto Alliance kaŋ, itelu meŋ niŋ Yaya Jammeh mu, wo waatoo dammaa le i be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i be i daa duŋ na kacaa to. Jerending Sanyang fanaŋ ye wo yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko fo Jammeh aniŋ Pa Baka Tombong Jatta, fo i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko fatoo meŋ be i teema a kana baŋ ne baŋ? A tumoo meŋ na i ye a loŋ ko kibaari taalaa ye wo ɲininkaa, i ko mitiŋolu keta le, meŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ puru ka APRC bee ke kiliŋ ti. Doolu ye a yitandi faŋ i ko a ye ko de saayiŋ, Noto Alliance faŋo maŋ soto de, APRC kiliŋ, wo le be sotoriŋ. Bari Jerending Sanyang de, aniŋ Dudu Jah, Dudu Jah ko bori koli ka maabee mitiŋolu to le. Bari a ka maabee a kuŋo le ye, a maŋ tara ka maabee APRC faŋo tooyaa la, bayiri wolu la executive maŋ green light dii a la, wala ka siloo dii ka a fo i la executive member ye maabee ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Jerending Sanyang fanaŋ de, a ko i be i daa bula la kacaa to dammaa, niŋ a tara nuŋ ko FTJ aniŋ a la moolu wolu ye APRC seyindi itelu ma, waatoo le kacaa si ke noo. A ka munta hani saayiŋ kambeŋo maŋ soto jee. Because i la deputy spokesperson, Noto Alliance, wala APRC Babili Mansa, i ko itelu niŋ moo maŋ kacaa, anduŋ Babili maŋ green light dii itelu la puru i niŋ ɲilu ye ke kiliŋ ti. The only condition i ye meŋ landi wo le mu, fo niŋ FTJ ɲolu ye i la kayitoolu murundi i ma as APRC. Yes, a ka munta kuwolu be looriŋ ɲaameŋ, wo le kuwolu be jamfariŋ baŋo le la, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to jee, anduŋ wo ɲaama faŋ a be koleyaa la baake, puru ka a je ko i ye ke kiliŋ ti, niŋ a tara nuŋ ko i bee maŋ tara ka kuma kiliŋolu fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I think by looking at all these things, I think Noto Alliance la karoo la ɲiŋ, it's just for Jammeh's approval, and Jammeh can be inconsistent with things. A buka sabati kuwolu to miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le fo. I ka taa le ka bayiri kewo doo bi jee meŋ diyaamuta i la meeting dulaa to, wo ye a fo le ko Jammeh ye a fo a ye, a ko atelu meŋ be on the ground, niŋ atelu keta kiliŋ ti doroŋ, a ka munta meŋ te faŋo ye FTJ call la naa i diyaamu. So puru ka naa je koteke Noto Alliance la moolu ye naa i ye a fo hani Jammeh maŋ approvaloo soto, U-turn ɲiŋ, a ka munta a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye itelu kuwolu maŋ tara looriŋ. Itelu ko Jammeh maŋ wo fo. So, anyway, ŋa meŋ suutee kuwolu kono wo le mu, ka munta niŋ Jammeh maŋ a la blessing dii, ka munta reconciliation o ɲiŋ te ke la. Fo Jammeh la approve. Yes, and puru Jammeh ye a la blessing dii, bayiri a maŋ tara bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata. Even APRC going into alliance with NPP, ka a fo le Jammeh sonta le foloo ke, bari ɲaato a ye a la hakiloo faliŋ. So could it be the same thing? Ko ɲiŋ taa fanaŋ, he initially a sonta le, he later changed his mind. Until then, time will tell. Ŋa continue kibaaroo la, miŋ ye a loŋ ko wolu le be n bulu jaŋ, ŋa Foroyaa cika, i la kibaari taalaa Kemesen Sanneh, wo le ye a safee. I ko musoo miŋ ye a loŋ ko faŋ ali ye a fintindi kiitiyo ɲaatiliŋo la, magistrate Silla Mbye ɲaatiliŋo la, taa meŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi, tuumiri bundaa 14, ko ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka moolu la kodoo muta i bulu, ko a be visa le dii la i la miŋ ye a loŋ ko puru ka taama. I ko keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, i ko i ye a fintindi kiitiyo ɲaatiliŋo la, i ye a yitandi. Ɲiŋ musoo, i ka a fo a ye ko Mam Tuti Wada, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko tumiri bundaa 14, i ye wo le daŋ a kaŋo la, a bee kono obtaining money by false pretense, wala ka kodoo taa moo bulu niŋ tapaleyaa kaŋ, a ye a tara a maŋ ke tooɲaa ti. Prosecutor ye keta moo ti miŋ ye a loŋ ko moo 14, a ye wolu le defraud, walla a ye wolu le la kodoo taa i bulu, miŋ ye a loŋ ko a niŋ sudoo maŋ taa, ko a be American visa dii la i la, bari a maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a keta i ye a yitandi. The amount of money involved is, kodoo miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a tuumi ko a ye wolu le taa ɲiŋ moolu bulu, meŋ bi taa fo 725,000, meŋ mu 725,000 ti. Anduŋ moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ i taata ka kalaamiroo dii, i ko biriŋ a ye ɲiŋ kodoo taa itelu buloo kono, i maŋ visa soto noo musoo bulu, i ye a yitandi. Moolu miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko a ye wolu le la kodoolu taa, a bee kono, Hannah Fita Juri, i ko 180,000, a ye wo le taa wo bulu. Sekou Ceesay, 130,000, i ko a ye wo le taa wo bulu. Haruna Jarju, 20,000, i ko a ye wo le taa wo bulu. Mohamed Keita, 13,000, i ko a ye wo le taa wo bulu. Pa Modou, i ko 15,000, a ye wo le taa wo bulu. Janke Kinteh, 60,000, a ye wo le taa wo bulu. Modou Lamin Fadera, 35,000, a ye wo le taa wo bulu. Abdoulaye Jagne, 54,000, i ko a ye wo le taa wo bulu. Fatmata Bah, 94,000, i ko a ye wo le taa wo bulu. Musa Ceesay, 25,000, i ko a ye wo le taa wo bulu. Bamba Kanteh, i ko a ye 82,000 le taa wo bulu. Bari biriŋ ɲiŋ tuumiroolu bee karaŋ, aniŋ ɲiŋ kodoolu i ye a bee karaŋ musoo ɲaatiliŋo la, musoo ko a maŋ soŋ tuumiri bundaa 14, i ye a tuumi meŋ na, i ye a yitandi. I ko biriŋ a ye wo fo, prosecutor miŋ ye a loŋ ko wolu lemu poliisoolu ti, i naata kumandiroo ke moo foloo la miŋ ye a loŋ ko wo le be tuumiri, walla seedeyaari moo foloo, miŋ i ka a fo a ye ko Haruna Jarju, puru a la seedeyaari kuwolu dii, miŋ ye a tinna faŋ i ko musoo ɲiŋ, a ye kodoolu taa i bulu aniŋ tappaleyaa kaŋ, kiiti buŋo la a yitandi. Haruna biriŋ ate be diyaamu la, a ko meŋ ye ate niŋ ɲiŋ musoo boo le, miŋ ye a loŋ ko wo le Mam Tuti Wada ti, wo le mu a kafuɲoo doo ti, miŋ i ka a fo a ye ko Mohamed Keita, wo le ye a niŋ ɲiŋ musoo boo le. Anduŋ biriŋ a be continuer kaŋ ka a yitandi, a ko Mohamed Keita ye a fo a ye ko ɲiŋ Mam Tuti Wada keta moo ti miŋ ye a loŋ ko visa package, wo le mu a ye siloo soto puru ka visa dii moolu la, ka i bondi Gambia bankoo kaŋ jaŋ ka i samba, a ye a yitandi. A naata ɲiŋ fanaŋ lafaa jee, a ko wo naata encourage walla ka push musoo ɲiŋ kaŋ, puru a be kodoo soto la walla a be visa soto la noo ɲaameŋ, a ko wo le ye a tinna faŋ ate taata musoo ɲiŋ ye a yitandi. Hani saayiŋ seedeyaari moo be diyaamu kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Haruna ti. A ko ɲiŋ Mam Tuti Wada, a ye a faŋ yita ate la nuŋ, ka a too munu Amin Njai le ti, i ye a tara faŋ a too te wo ti, anduŋ ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a naata a kumandi a la koridaa to walla a sabatidulaa to, pipeline daa miŋ ye a loŋ ko a siita, ka kuwolu fo a ye, a ka simfaalu meŋ taa puru ka visa dii moolu la, seedeyaari moo be diyaamu kaŋ. The witness informed the court that, hani saayiŋ seedeyaari moo ɲiŋ be a fo kaŋ kiiti buŋo la, a ko ɲiŋ tuumiri moo, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Mam Tuti ti, a ye a fo a ye ko ate be dookuwo la American Embassy le meŋ be Gambia bankoo kaŋ jaŋ, a ko a ye wo le fo a ye a yitandi. Jarju said he has expressed his doubt. A ko biriŋ a ye wo fo a ye, ate naata sikkoo soto baake Mam Tuti la kuwo to. Anduŋ a naata a fo a ye faŋ, fo ite mu scammer walla a naata, musoo faŋo naata a fo a ye, fo i ye a miira nte mu tappalewo le ti baŋ, walla scammer le ti baŋ. A naata a fo a ye hani, musoo ɲiŋ naata diyaamu a ye, fo a naata a convince walla a naata a sondi siloolu ɲiŋ to miŋ ye a loŋ ko a ka wo le taa a ye a yitandi. Witness o ɲiŋ hani saayiŋ a be continuer kaŋ, meŋ mu Mam Tuti la kuwo ti. A ye a fo a ye faŋ, a ko a naata a ɲininkaa ɲiŋ Mam Tuti, a ko a ye ko i la bank details olu walla i la bank account o dii n na, puru ŋa kodoo ɲiŋ kii jee. A ko musoo ɲiŋ naata a fo a ye ko nte maŋ Gambia bank account soto, bari nte be sabatiriŋ United States le, America bankoo kaŋ. Meŋ ka n sii jaŋ doroŋ wo le mu ɲiŋ visa transaction o ti, nte maŋ tara sabatiriŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ye a yitandi. Jarju said he gave her 20,000 dollars. A ko a ye 20,000 foloo dii a la, puru i ye kuwolu daamuta wo la, a si visa soto noo ɲaameŋ, a ye a yitandi. Mam Tuti keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a laahidi, a ko kari kiliŋ a be wo le taa la, anduŋ a be visa ɲiŋ bondi la a ye le, miŋ ye a loŋ ko wo le mu American visa ti. Anduŋ a ko a faŋ, American Embassy, a ko a be visa ɲiŋ bondi la a ye wo le to, miŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo kaŋ jaŋ, a ye a yitandi. The witness says after some time, a ko biriŋ waatoo taata, a naata kibaaroo soto ko le, ɲiŋ moo kiliŋo, wo le moolu tappaleyaa, i ka a fo ko Bright Start Entertainment, wolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko comedian tiimoo le mu i ti bankoo kaŋ jaŋ, i ko ɲiŋ moo kiliŋo le ye wolu tappaleyaa, a ye a yitandi. A naata ɲiŋ fanaŋ lafaa jee, a ko biriŋ a ye ɲiŋ tuumiroolu laa ɲiŋ musoo ɲiŋ daa ɲaa koto, musoo ɲiŋ balanta wo la le, ko wo maŋ ke tooɲaa ti. Wo ɲaama ate ye telefonoo cika a browse ta walla ka taa ɲiŋ jamaa labaŋ bundaalu to. A naata videolu je, aniŋ kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ tuumiroolu la, a ye meŋ fo ɲiŋ musoo ye. A ko wo kamma la, ate naata musoo ɲiŋ kumandi koteke, a maŋ a soto noo koteke telefonoo to, a ye a yitandi. When I got at her, a ko biriŋ a naata a soto telefonoo to, musoo ɲiŋ naata a fo a ye ko, m be i la kodoo murundi la i ma le, a ye a yitandi. During the cross-examination, the accused Mam Tuti denied receiving money from Jarju and refuted claim of impersonating US Embassy staff. Biriŋ i be ɲininkaaroo niŋ jaabiroo dunta i teema, musoo ɲiŋ balanta, a ko ate maŋ kodi muta ɲiŋ bulu, meŋ mu Jarju ti, anduŋ ate maŋ a fo moo ye ko a be dookuwo la American Embassy, musoo ye a fo kiiti buŋo la. Hani saayiŋ a be a fo kaŋ, a ko a balanta kumukaŋolu la, tuumiroolu la i ye meŋ bee deŋ a kaŋo la, ate maŋ kodi muta moo bulu bii, a maŋ kodi muta moo bulu sooma, a ye a yitandi. The second witness, moo seedeyaa moo fulanjaŋo, miŋ ye a loŋ ko fanaŋ naata kiiti buŋo la, i ka a fo a ye ko Mohamed Keita, ate fanaŋ diyaamuta kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wo le dunta a niŋ musoo teema. A ko ɲiŋ Mam Tuti Wada, ɲiŋ ate naata a loŋ a kafuɲoo le fee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Fansu Siŋaate, daamiŋ ye a loŋ ko wo naata a fo a ye, ɲiŋ Mam Tuti be dookuwo la American Embassy meŋ be bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ a ka moolu maakoyi visa la. A ko wo kono le mu, ate fanaŋ naata simfaata, anduŋ a naata a fo Fansu ye, puru a si a maakoyi, a niŋ musoo si diyaamu noo ɲaameŋ, puru a ɲiŋ visa kuwo topoto, a ye a yitandi. Keita naata simfaa le taa miŋ ye a loŋ ko faŋ, a niŋ musoo la kumakaŋ walla a niŋ musoo la kuwolu miŋ ye a loŋ ko a naata i kafundi ɲoo ma, walla ka i liŋ, puru i si diyaamoo soto noo ɲaameŋ, anduŋ a naata a fo a ye faŋ ko ate too mu Amin Jai le ti, a be dookuwo la daameŋ, wo le American Embassy meŋ be Banjul, a ye a yitandi. The witness said he informed the accused person that he has failed in his visa application. A naata a fo a ye ko a ka nte de, nene visa apply le American Embassy, bari n maŋ visa soto 2022 saŋo kono, a ye a yitandi. Witness o ɲiŋ walla witness o ɲiŋ be diyaamu kaŋ hani saayiŋ, a ko wo ɲaa le mu, ɲiŋ Mam Tuti naata a fo a ye ko faŋ, i la fingerprint miŋ ye a loŋ ko wo le be American Embassy la system o kono, n be a bondi la jee le, anduŋ i be visa soto la le, bari nte sutiyaa baata le kansulo la miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le ka visa dii, a ye a yitandi. Keita said Mam Tuti agree to lower her asking price from 20,000 to 10,000. A ko Mam naata, a ye kodoo meŋ kaniŋ a naata a talaa, ka bo 25,000, saayiŋ wuli 10 ne kaniŋ a bulu, puru i ye kuwolu damuta wo la, anduŋ a ko biriŋ a wo niŋ saayiŋ teema, hani saayiŋ a maŋ a la visa soto noo, i ye a yitandi. I naata kiitoo loo sawundi fo February karoo tili 14, meŋ mu bii luŋo ti, puru kiitoo ɲiŋ a ye continuer. Biriŋ Mam Tuti ye ɲiŋ tuumiroolu, tuumiri bundaa 14, i ye a karaŋ a taa a ɲaatiliŋo la, a ko ate maŋ kodi muta moo bulu, anduŋ a maŋ a fo moo ye ko a be dookuwo la American Embassy. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Foni Naam introduce bill to repeal anti-FGM law. Meŋ ye a safee wo le mu Alimatu Koka ti, Standard Newspaper. Be a safee kaŋ waatoo meŋ na, député o miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be Foni Kansala, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a la feka kaŋo landi depiteelu ɲaatiliŋo la puru ka luwaa faliŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye kadaroo ke puru ka dindiŋo, awa, ka munta musoolu samba sundoo ɲiŋ to, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la, ate ɲiŋ biloo ɲiŋ i ye a toolaa meŋ na wo le Women's Amendment Bill 2024, a miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ meŋ na wo le ka luwaa bondi a kunna to la, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ musoolu la sundoo taa kuwo ɲiŋ na. Député o miŋ ye a loŋ ko wo le ye a samba député buŋo to, wo le Foni Kansala la député o ti, meŋ mu Almami Jiba ti, i ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de, ate ɲiŋ ka a naati député buŋo, i keta bundaa ti miŋ ye a loŋ ko i ye luwaa tambindi nuŋ 2015 saŋo, puru ka tondiroo ke musoolu la sundoo taa kuwo la, former President Yaya Jammeh la maraloo kono, i ye a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ, i ko i ye luwaa landi a kunna to la, ko niŋ i ye meŋ muta a la, i si sanji 3 ke noo buŋ jawoo to le, i ye a yitandi. I ko tumoo meŋ na i ye Yaya Jammeh bondi semboo to, sanji 7 saayiŋ, a ka munta kuwo ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko moolu meeta ka kiliroo ke, ka a fo luwaa ɲiŋ a ye buruka, anduŋ wo ɲaama faŋ, moolu be jee miŋ ye a loŋ ko i faramansenta jinoo la karoo la, a be kono Imam Abdoulaye Fati, mennu ye a loŋ ko i be kuwo ɲiŋ saata kaŋ baake, ka a yitandi ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka bondi. Supreme Islamic Council, a ye keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye fatuwa bondi nuŋ, wo le kawandoo walla kaŋo bondi, September karoo kono, 2023 saŋo. Daameŋ ye a loŋ ko i ye i la loodulaa bambandi baake, miŋ ye a loŋ ko musoolu la sundoo taa kuwo, ko misilimeyaa lem, anduŋ wo ɲaama i ye mansakundaa kumandi, puru i ye i la loodulaa jiibee wo fannaa ɲiŋ na, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la, a ka munta Clark, i ye jamaa kalamutandi le de, ko biloo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka meŋ yitandi doroŋ, wo le ka a je ko de, toŋo meŋ be laariŋ musoolu la sundoo taa kuwo to bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye bondi. Bayiri niŋ i ye a jiibee, feŋ ne miŋ ye a loŋ ko n na aadoo lem, cosaanoo lem, anduŋ diinoo fanaŋ mu. Daameŋ ye a loŋ ko moo jamaa le be bankoo kaŋ, i ka lafi puru ka a ke, i ye a yitandi. It seeks to uphold religious purity. Bayiri niŋ i ye a jiibee, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka moo seneyandi le, diinoo faŋo la karoo la, anduŋ wo ɲaama fanaŋ, a ka munta n na aadoo niŋ n na tarakuwo le fanaŋ mu, i ye a yitandi. The current ban on FGM, a ko i be a tara la ko de, ɲiŋ toŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ musoolu la sundoo taa kuwo ɲiŋ to, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye bankudiŋolu la ɲantoo tiɲaa le, puru ka i la aadoo niŋ cosaanoo taamandi, aniŋ i la diinoo, miŋ ye a loŋ ko bankoo marali kitaaboo ye soŋ a la. Given the country's predominant Muslim population, ka tambi niŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne, daameŋ ye a loŋ ko misilimoolu wolu le siyaata. Luwaa ɲiŋ, a ka munta a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ moolu la hamenna kuwo, aniŋ i la lafi kuwo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ a foota ɲoo koo la, i ye a yitandi. Female circumcision is culturally significant. Musoolu la ɲiŋ sundoo taa aadoo la karoo la kuu lem, miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, with clear proofs of teachings, ka tambi niŋ ate ɲiŋ ka karandiroolu la, miŋ ye a loŋ ko a bota Kiilaa sallallahu alaihi wasallam bulu. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ a ye yitandiroo ke, a ɲanta ke la ɲaameŋ, wo bee ye a firindi ne ko feŋ ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko diinoo lem, i ye a yitandi. Interestingly, the continuous practice of the ban on female circumcision opposition na. I ko i be a tara la ko de puru ka a je toŋo ye tara laariŋ wo suunaatoo taa kuwo ɲiŋ kaŋ, aniŋ ka moolu busa mennu ye a loŋ ko wolu le ka a ke. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye sartoo waali ɲooyaa. Duniyaa la kafuu baa loota sartoo miŋ ye a loŋ ko a loota wo le kaŋ, meŋ mu United Nations ti. Anduŋ wo ɲaama wo ye wakkilindiroo ke le ka a je ko de moolu la aadoolu niŋ i la tara kuwolu, aniŋ suŋolu bota meŋ bala i ye meŋ tara, wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ ka buruka. Dipitewo be kaŋo ɲiŋ ne kaŋ a yitandi. It is important to challenge the terminology used. A kummaayaata baake puru ka kuwo ɲiŋ tontoŋ kumakaŋolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le ka fo. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le maŋ lafi musoolu la ɲiŋ suunaatoo taa kuwo la, i ye too manarankewo laa a la, i ka meŋ kumandi mutilation na, miŋ ye a loŋ ko wo le ka a faraŋ faraŋ wala ka a kuntu, ali si a katu. Wo bee ɲaama faŋ, i ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo maŋ ke kuu ti meŋ sabatita. Anduŋ wo ɲaama misilimeyaa ye siloolu le landi, karandiroolu keta a la taamandiri ɲaalu to, miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ke la. Anduŋ wolu kono feŋ ti jee miŋ ye a loŋ ko wo le ye a fo ko mutilation ne ɲanta ke, ka feŋo faraŋ wo wala ka a kuntuŋ kuntuŋ, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ke la, i ye a yitandi. It is emphasizing this thing. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be kummaayaa la baake puru moolu ye wolu fatanfansoolu bondi ɲoo to. Sakontuma activist mennu ye a loŋ ko wolu le ko i ka ɲantoolu kele, a kuwo buka diyaa mennu ye, puru i ye a fahaamu baake ko musoolu la suunaatoo taa kuwo aniŋ tubaaboolu ka a fo niŋ ɲiŋ kaŋo meŋ na, wolu maŋ kiliŋ de, i ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Revoking the ban on female circumcision. Puru ka a je ka boyindiroo ke, miŋ ye a loŋ ko wo le ɲiŋ toŋo ti, meŋ be laariŋ musoolu la suunaatoo taa kuwo ɲiŋ na, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta siloolu le bi jee, diinoo ye meŋ landi, meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka taamandi hakkili tuwo niŋ koroosiroo koto, i ye a yitandi. Scholars in the parliament said that the bill has already been gazetted. Moolu miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le ye kuwo ɲiŋ fahaamu, wo ye a fo le ko biloo ɲiŋ i ye a gazette le fo ka pare. Conversations are going now, kacaa be keriŋ ne, puru ka a je ko de next session miŋ ye a loŋ ko dipiteolu ɲanta sii la wo le la, meŋ be ke la March karoo ɲiŋ kono, 2024 saŋo, i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be a kuwo kacaa la jee. Bari dipitewo miŋ ye a loŋ ko wo le be Foni Kansala, Honorable Almami Gibba, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a lafita ka kaŋo landi dipite buŋo ɲaatiliŋo la. Kaŋo ɲiŋ be dendiŋ meŋ na, wo le ka luwaa buruka, miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ a kunnatoo la, meŋ mu musoolu la suunaatoo taa kuwo ɲiŋ ti. Ko kuu le mu miŋ ye a loŋ ko faŋ toŋo meŋ be laariŋ a kaŋ, a ye bankoo marali kitaaboo waali ɲooyaa le. Duniyaa faŋo la kafoo meŋ mu United Nations ti, i la kafu baa ye sartoolu meŋ landi, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo faŋo waali ɲooyaa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ɲiŋ ɲaama faŋ a ye a yitandi moolu ka meŋ fo miŋ ye a loŋ ko wo le mu tubaaboolu la kaŋo ti, i ka a fo ɲaameŋ aniŋ suunaatoo taa ɲiŋ ka ke ɲaameŋ, i mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ kiliŋ de, a fo activistoolu. Fo activistoolu ye, hani saayiŋ ŋa continue kibaaroo la, ŋa foroyaa juubee, i la kibaari taalaa Hassan Bah, wo le ye a safee. Tumoo meŋ na tiya sanjaanoo sutaata baŋo la bankoo kaŋ jaŋ anduŋ mansakundaa ye a kankulaa nuŋ koomanto, ko senelaalu la juloolu meŋ be i la, i ye meŋ bi taa fo miliyoŋ 500 i ye a janjandi le, puru ka senelaalu la juloolu bee joo bankoo kaŋ jaŋ. Bari ko bee ɲaa wo ɲaa, foroyaa ko i ye kibaari senuŋ soto jee, dulaalu miŋ ye a loŋ ko sekoolu meŋ ka a fo a ye ko Fass Umar Saho, sekoo meŋ bi jee Upper Niumi District. Senelaalu hani saayiŋ i be woosii kaŋ, ko i la juloolu be mansakundaa la le miŋ ye a loŋ ko hani saayiŋ i maŋ a joo, i ye a yitandi kibaaroolu to. Mister Modou Secka Jah, ate le mu peresidaŋo ti, sekoo meŋ be wo dulaa to. A ko mansakundaa maŋ mee i ye kodoolu dii i la miŋ ye a loŋ ko faŋ puru ka senelaalu la juloolu joo, mennu be i la. Bari a ko hani saayiŋ, a ka munta juloo ɲiŋ maŋ baŋ, hani saayiŋ senelaalu la juloo be i la le, meŋ bi taa fo miliyoŋ 5 hakoo to, wo be i la le i maŋ a joo noo, i ye a yitandi. We are currently owing farmers 5,400,000 dalasis. A ko saayiŋ teŋ, senelaalu la juloo meŋ be n na, miliyoŋ 100 walla miliyoŋ 5 le mu, wuli 400, wo be n na juloo to, miŋ ye a loŋ ko senelaalu la juloo maŋ a joo hani saayiŋ. When asked if they have informed the Gambia Groundnut Corporation. Biriŋ kibaari taalaa ko a ye ko, fo ali ye mansakundaa la ɲiŋ bundaa kalama le baŋ, mennu marata tiya saŋo la, jamaa ye loŋ GGC, peresidaŋo ɲiŋ ko a ye ko haa, ŋa i bundaa kalama le, anduŋ waati doo soto faŋ i naata jaŋ ne i ye listoo taa, walla i ye toolu taa miŋ ye a loŋ ko moolu le, mennu la juloo, walla mennu la juloo be mansakundaa la. I taata le, hani saayiŋ faŋ, ntelu maŋ kodoo soto noo miŋ ye a loŋ ko faŋ ɲanta i joo la, wo le ye a yitandi. A farmer who credited his groundnut production. Moo miŋ ye a loŋ ko senelaa le mu a ti, anduŋ a ye mansakundaa walla a la juloo be ɲiŋ sekoo la. A ye a fo faŋ, a ko ɲiŋ keta suula kuu baa le ti, itelu faŋo be jaahaliriŋ baŋ, fo mansakundaa be i joo la saayiŋ teŋ baŋ, a ko i be wo jaahaloo kono. We took our groundnut here for a long time. Ŋa n na tiyoolu naa fee jaŋ fo biriŋ waati jaŋ saayiŋ, anduŋ n ka information o walla n ka kibaaroolu meŋ soto, wo le mu ko, sekoolu to, i ka a fo n ɲe le ko doroŋ, ɲiŋ n be ɲiŋ ke la le, n be ɲiŋ ke la jaŋ, n be ɲiŋ ke la jana. Bari hani saayiŋ, a kese maŋ bo jaba to, anduŋ ntelu be jomoo le, i ye a yitandi. We even heard that most of the buying point in our area have settled their debts. Ŋa a moyi faŋ kara doolu la miŋ ye a loŋ ko faŋ tiya saŋo la ka ke jee, i ye wolu joo le, bari hani saayiŋ i maŋ ntelu joo foloo, anduŋ ntelu de, n be katakoo bee ke kaŋ, puru ka n na kodoo soto ɲaameŋ, bari hani saayiŋ n maŋ n na kodoo soto, a ye a yitandi. Kibaari taalaa ko i sinfaa taa puru ka diyaamu GGC aniŋ Agip, miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le ka kodoolu samba dulaa to taariŋ, bari kibaari taalaa ko i maŋ i soto noo telefonoo to, biriŋ i be ɲiŋ kibaaroo safee la. Kamanta, tiyo ɲiŋ, feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ saŋ. GGC ɲanta wakiili la i ye Senegal la kodoo ɲiŋ i ye a dii i la ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. That brings me back to Minister Ibrahima Silla la claim, a ka meŋ fo nuŋ dookuulaa ɲiŋ ye, ka a fo i ye ko, ka munta mansakundaa ɲanta meŋ ke la, i ye wo bee ke le, bari dookuwo ɲiŋ a be naafariŋ ne, n ɲaa ye meŋ je a maŋ ɲaafa. These are things miŋ ye a loŋ ko hani bii mansakundaa la kuwo le mu. Bayiri kontraakoo buka signé, a ye a tara nuŋ ko i maŋ timeline la de, waatoo la miŋ ye a loŋ ko dookuwo ɲanta ka baŋ wo le la. Niŋ contractorolu be fail kaŋ in their responsibility, waatoolu la miŋ ye a loŋ ko i ye wolu dii la puru i ye dookuwo ka futandi, a ɲanta ka futa ɲaameŋ wo dulaa ɲiŋ to. They should, you know, post the reason miŋ ye a loŋ ko ɲanta ka a yitandi la, tangible explanation ka a yitandi la, ɲiŋ niŋ ɲiŋ wo le ye ntelu muta, wo le ye a saabu fo m maŋ tara, saayiŋ teŋ bunduŋ jee business is going down. Meŋ ye wo saabu, m maŋ statistics ka use ka officially ka establish. Bari by going by what is happening, wo le motoolu la taa niŋ naa wo siloo ɲiŋ kaŋ jee, moolu ka struggle, i be duŋ na jaŋ na ka taa, i be finti la. Bitikitiyolu mennu be jee, mennu ka cross ka bo Latrikunda ka taa Serekunda, saayiŋ jamaalu be jee i te sawari la puru i ye taa i la bitikoo ɲiŋ to, i be sandiroo soto noo la ɲaadii le ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bayiri bunduŋ be bankoo KM jusukuŋolu to, taa niŋ naa ɲiŋ, trafikoo la taa niŋ naa aniŋ kuu koteŋolu ka safaaroo sii moolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be jee. Niŋ bitikoolu mennu be wo maafaŋo la, niŋ i soronta, it means the municipality be foo la rate la miŋ ye a loŋ ko i ka wo le soto wo dulaa ɲiŋ. All those things are things miŋ ye a loŋ ko you should put it into context. So it's still the government's responsibility to make sure wo dookuwo ye Ibrahima Silla baŋ, aniŋ contractor ye meŋ fo, a ka munta moolu te wo taa noo la. Because niŋ i ye a juubee, Ibrahima Silla ko itelu ɲanta meŋ ke la i ye wo ke le mansakundaa la karoo la. Contractor ko niŋ i ye a je kuwolu tardeta, Gamtel niŋ NAWEC la keebulolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be jee, wolu le ye dookuwo tardendi. In the first place, biriŋ ali be contract sign na, ali ye a loŋ ne siloo ɲiŋ, Gamtel la keebulolu be jee le, NAWEC la keebulolu be jee le. Ali ye wo loŋ ne, biriŋ ali be contract sign na. Mansakundaa ye waatoo meŋ fo contractor ye, aniŋ biriŋ i be contract sign na, kacaa le keta. All those things are involved. So, niŋ a tara hani saayiŋ itelu ka wo le fo moolu ye, bundunkoolu walla moo moo dende ka wo siloo use, i te wo kumoo taa la noo. So, meŋ kumaata wo le mu, i ka meŋ fo, even they were signing the, beroo la le, ko contract o ɲiŋ is gonna take 24 months. 24 months, it's supposed By end of, i ko by end of this March, miŋ ye a loŋ ko wo le mu kari naalaa ti, a be baŋ na le. So let's see what future holds. But i ka meŋ fo excuse, I don't think people should buy that. Because ka a fo ko m maŋ NAWEC la keebuloolu la. Niŋ i be contract sign na, all those things are involved. So niŋ i ye time frame dii, make sure you stick on that. Niŋ i maŋ a ke, mansakundaa ɲanta sinfaata la le, puru ka contract doolu fanaŋ puru i si karaŋ. Baake, ŋa a miira GGC fanaŋ na kuwo be daariŋ wo siifaa le ɲaama. I ye dookuwo dii i la, ite ye a dii doolu la, i ko wolu ye a waa. Niŋ i ye a fo i ye ko wolu maŋ kodoo futandi wo dulaa ɲiŋ to, maŋ security le soto, i ye a loŋ janniŋ i be kodoo bondi. You know all that, janniŋ i be contract o ɲiŋ, i be a dii la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I be Senelaalu la mantoora kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Waatoo bi taa kaŋ baake le, anduŋ wo ɲaama faŋ, siya sanjaanoo banta kabiriŋ muŋ to. Moolu faŋo ɲinata le ko samaa faŋo keta. Fo saayiŋ samaa doo ka naa. Oh, you cannot keep them tracking every time i bi taa i buka i la kodoo soto. Moo ye a la saŋo bee dookuu, anduŋ a be suulariŋ kodoo la puru a la baluwo, aniŋ a la dimbaalu la baluwo. Saayiŋ i ye wo la time o waste fo kari joli joli, saayiŋ a bi naa saŋo sii la. Wo mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko nobody can take that. So government should take action. I ye GGC tontoŋ. Next time, next year, niŋ Ala ye m maabee, i kana a fo ko ŋa kodoo dii Agip le la, wolu le bi taa kaŋ, ŋa kodoo dii ɲinnu le la, Supersonic le la, ŋa kodoo dii ɲinnu le la. So, I mean, put the contingent plans in place. Feeroolu landi, ka a yitandi ko niŋ i ye tiyoo peesa. Because president ka wolu le fo moolu ye. Barrow biriŋ a taata, a ye wo le fo ko, i ye i la tiyoo peesa daameŋ, i be kodoo soto la wo le to. So, wolu fanaŋ niŋ wo le be siiriŋ, i be kontaaniriŋ. So, niŋ i naata a je other way round, i be muŋ ne miira la? Interesting. Let's see what future holds. Ka meŋ ta waatoo meŋ tuta a maŋ siyaa koteke, bari kankulaaroo miŋ ye a loŋ ko wolu le be n bulu saayiŋ teŋ, n si wolu dii ali la saayiŋ tenteŋ. A faŋ Sainey Sanneh, miŋ ye a loŋ ko a be Bambali le, a faŋ Sana Dabo, Alkalo Pa Jagne Dabo, Alhaji Mulay Yafa Sida Dabo, Fa Malan Sano, aniŋ fanaŋ Suwaro Jabi, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Ibrahima Touré ti, Ma Sanneh Kijera, Alhaji Ba Sute Dabo, aniŋ fanaŋ On Maya Dabo, miŋ ye a loŋ ko a be Bambali, wolu le be jamaa bee kalamutandi kaŋ saŋ wo saŋ gamoo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke Bambali. Ɲinaŋ taa be ke la luŋo meŋ na wo le mu February karoo tili 24. N be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono. Kankulaaroo ɲiŋ, i be a sindi la imam niŋ alkali la, miŋ ye a loŋ ko wolu be Kunjata le, aniŋ fanaŋ imam niŋ alkali miŋ ye a loŋ ko wolu be Sarakunda le. I be imam niŋ alkali miŋ ye a loŋ ko wolu be Sunju Palen ne, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. I be a sindi la imam niŋ alkali la miŋ ye a loŋ ko wolu be Palen Fula, Palen Wolofa, i be a sindi la fanaŋ Kanikunda Suba fanaŋ, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Kanikunda Tendala, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Jen Sanjala, i be a sindi la imam niŋ alkali aniŋ saatee moolu bee. Dibakunda, Ɲankunda, Bakis, i be a sindi la wolu fanaŋ bee ma. I be a sindi la fanaŋ Tambakoto, i be a sindi la wolu ma. Saba Sukoto, i be a sindi la i ma. Farafeɲe Kawuru, Lumi, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ Jennala i be a sindi la wolu fanaŋ bee ma. Sampa Soto i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Jarra Bureŋ i be a sindi la i ma. Sutukuŋ i be a sindi la i ma. Dasilaame i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Baro Kunda, Jasoŋ, Pakaliba, Dankunku, Jarra Karantaba, Jarra Kanikunda, Japine i be a sindi la wolu fanaŋ bee ma. Ko saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ kamoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka ke Bambali saatewo kono. Ɲinaŋ taa be ke la February karoo tili 24. N be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono. Kankulaaroo ɲiŋ, i be a sindi la CFO ma aniŋ fanaŋ députéo miŋ ye a loŋ ko wolu le be Sabah Sanjal. I be a sindi la Laŋ Saɲaŋ Bah miŋ ye a loŋ ko a be Farafenni le. Sirifo Dabo miŋ ye a loŋ ko a be Mbuuru. I be a sindi la fanaŋ Ka Marika, i be a sindi la ate fanaŋ ma, miŋ ye a loŋ ko a be Farafenni le. I be a sindi la Sadibu Haydara, miŋ ye a loŋ ko a be Farafenni le, a faŋ Wandi Fa Jane, aniŋ a doomaaɲolu, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Muniri Jane, miŋ be Pakalinding, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Esa Kamara, miŋ ye a loŋ ko a be Kanifing, i be a sindi la a ma. Modu Suware, miŋ be Dinka Kiliŋo to, Lamin Mas, miŋ be Brusubi, i be a sindi la Alhaji Wandi Turuboŋ, i be a sindi la ate fanaŋ ma, miŋ ye a loŋ ko a be daamiŋ wo leŋ Tawto, i be a sindi la ate fanaŋ ma. CFO Ansumana Kanaji, miŋ be Jarra Sutuku, i be a sindi la a ma. I be a sindi la fanaŋ Seku Nariya, miŋ ye a loŋ ko a be Salikenjaŋ, aniŋ moolu mennu bee be jee, i be a sindi la wolu fanaŋ. Mustapha Baro, miŋ ye a loŋ ko a be Badibu Gunjur, Ma Sane Samate, miŋ ye a loŋ ko a be Kiyan Joli le, i be a sindi la ate fanaŋ. Ɲanku Njaay, miŋ ye a loŋ ko a be Jarra Sankuya, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Tala Laŋ Danso, miŋ ye a loŋ ko a be daamiŋ wo leŋ Jaba Kunda to, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Laŋ Sabali, miŋ be Mandori, i be a sindi la a ma. Commissioner of Police, wala commissioner miŋ ye a loŋ ko, wala governor miŋ be Kerewan, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Mennu ye kankulaaroo naa fii naŋ jaŋ, wo leŋ Fabakary Dabo ti, miŋ be Sukuta, Nfansu Jobe, aniŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a be Suncu Baliya le, Salifu Dahaba, miŋ ye a loŋ ko a be Talinding le. Wolu le be jamaa bee kalamutandi ka tambi ɲiŋ saatee alifaa la. Saŋ wo saŋ kamoo niŋ Alkuraana karaŋo miŋ ka ke Bambali, ɲinaŋ taa be ke la February karoo tili 24. N be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono.